Siwmai, diolch yn fawr am y gwylio am y fideo hwn. I mewn yn fideo hwn, dwi'n mynd I dechrau prosiect newydd I datblygu yr app neu'r cymwysiad lle rydyn ni'n gallu datblygu cwrs dysgu iaith trwy'r lluniau. Felly dyma pam dwi'n mynd I alw yr prosiect hwn IaithLlun. Dwi'n mynd I defnyddio ieithoedd rhaglenni HTML ac hefyd CSS ac hefyd JavaScript ac hefyd PHP I datblygu yr app hwn. Ac dwi'n mynd i'w westio ar yr llwyfan GitHub. Felly, ar gyfer hwn, y cantaf cam yw I morlio I mewn yn yr amgylchedd datblygu i'r bygall cywir. Felly, ar hwnnw, dwi'n mewn I mewn yn fy bygall cartref fan yma. Felly, os dwi'n eisiau I mynd i'r bygall datblygu, dwi'n mynd i'r pwyso gorchymyn ECD ac wedyn gwagle ac wedyn dwi'n wedi lleoli fy'r bygallau ac efo datblygu dan yr enw tarllelldi ac wedyn yn isod i'r hynny tarllell dev ac efo datblygu ac wedyn yn isod i'r hynny GitHub oherwydd bydd hwn yn cael ei westio ar GitHub ac wedyn I mewn yn y bygall hwn mae gyda ni amrywaith o bygall eraill ac oherwydd mae'r hwn yn seledig ar y technoleg o defnyddio PHP oherwydd dyna'r y pen cefn ar gyfer yr app hwn. Dwi'n mynd I creu yr app I mewn yn y bygall PHP proj fel hwn. Ac wedyn, os dwi'n yn rhestru y cymwysiad o'r bygall hon, fel ydych chi'n gweld, mae gyda ni eisoes yr prosiectau eraill wedi ei dechrau I mewn yn y bygall hon. Mae'r rhain wedi cael ei gwestio hefyd ar y llwyfan GitHub. Felly, y cam nesaf yw I creu prosiect newydd. Dwi'n mynd I defnyddio fy prosiect neu fy app gyda'r enw Git Utils PHP ac I creu yr prosiect ar gyfer GitHub neu ar gyfer Git dechreuedig. Felly dwi'n mynd I rhedeg y gorchymyn Git Utils wedyn php.sh ac wedyn parametr namin n ar gyfer newydd. Mae'r ysgrif cregyn hwn, sef git utils php.sh yn galw ar yr app git utils php sydd yn rhedeg yr ffwythiannau I creu yr ffeiliau ac hefyd bygallau ar gyfer yr prosiect newydd ar gyfer Git. Felly dwi'n mynd I rhedeg hwnnw nawr ac gorchymyn git utils php.sh namin n fel hwn. Yn gyntaf, mae'n rhaid I ni I rhoi yr enw'r o'r prosiect. Felly dwi'n mynd I galw hwn IaithLlun fel hwn. Wedyn, ynglyn ar y disgrifiad ar gyfer y prosiect hwn, dwi'n mynd I dweud IaithLlun is utility that creates HTML pages for a picture-based language course fel hwn ac wedyn dwi'n mynd I pwyso ar botwm dodiad. Ac wedyn, mae'n rhaid I mewnbynnu manylion eraill fel enghraifft cyfeiriad o'r e-bost. Felly nawr, ar ôl mewnbynnu yr manylion eraill enghraifft yr cyfeiriad o'r e-bost ac hefyd yr enw o datblygwr ac hefyd trwydded o'r gollyngiad ac ar hwn dwi'n defnyddio'r trwydded MET. Nawr, os ydyn rhestru cymwysiad o'r bygall hon, mae gyda ni prosiect newydd gyda'r enw IaithLlun ac wedyn nawr os ydyn yn morlio arno fe, felly nawr mae gyda ni cymwysiad o'r prosiect newydd gyda'r bygallau cyfiedig .git ac hefyd .git ignore. Ar y pwynt hwn, rydym yn barod I
creu cadwrfar ar y llwyfan GitHub. Felly nawr fan yma, dyma'r fy'r tudalen, sef fy'r tudalen cydroddiadau ar fy'r cyfrif yn GitHub. Felly I creu y cadwrfar newydd, mae'n rhaid I mi I dim ond clicio ar y botwm fan yma sydd yn dweud New Repository, ac wedyn nawr dwi'n gallu mewnbynnu y miliwn ar gyfer yr prosiect newydd, sef mae'r hwn gyda'r enw IaithLlun, fel hwn, ac wedyn y disgrifiad unwaith eto. IaithLlun is a utility that creates HTML pages for a picture-based language course, fel hwn. Ac wedyn, ar gyfer gweledwy iaith, ar gyfer y prosiect hwn, dwi'n mynd I dewis gyhoeddus, ac wedyn anglyn ar ychwanegu readme. Dwi'n mynd I dewis I ffwrdd, o werth mae gyda ni eisoes readme, yr un peth ar gyfer .gitignore, ac wedyn anglyn ar trwydded, dwi'n mynd I dewis dim trwydded oherwydd mae gyda ni eisoes trwydded neu y ffeil ar gyfer y trwydded I mewn yn yr prosiect, felly does dim angen ar gyfer GitHub I creu hwnnw unwaith eto. Felly nawr, dwi'n gallu dim ond I clicio ar yr botwm I creu cadwrfar fel hwn. A nawr, dyna fe. Nawr, y cam nesaf yw I wthio ffeiliau wedi creu o'r blaen i'r cadwrfar hon. Felly does dim angen I ni I rhedeg neu I copio neu gludo neu rhedeg yr gorchmynion hyn oherwydd rydyn yn defnyddio yr taglen git utils PHP. Felly, nawr, os rydyn yn dychwelyd i'r ysbeniad o'r gorchymyn I creu yr prosiect hwn trwy'r git utils PHP, felly os rydyn yn edrych ar llinellau olaf o'r ysbeniad, mae'n dweud important, os gwelwch yn dda, nawr dilynwch yr camau hyn, felly mae'n dweud os nad ydy'r cadwrfar yn bodoli gyda'r enw IaithLlun I creu hynny I mewn yn y cyfrif GitHub, felly rydyn dim ond newydd wedi gwneud hynny, felly yn yr ail cam mae'n rhaid I sicrhau rydyn wedi cysylltu gyda'r gwrhyngryd, felly rydyn wedi gwneud hynny. Nawr, y trydydd cam, mae'n rhaid I rhedeg gorchymyn hyn I wthio ffeiliau hyn i'r GitHub, dim ond yr un llinell, yr un fan yma. Felly dwi'n mynd I gwneud hynny nawr, sef I mewnbynnu git, ac wedyn push, ac wedyn namin yw, ac wedyn origin, ac wedyn main, ac wedyn I pwyso ar y botwm ddoddiad, fel hwn. Ac wedyn nawr, mae'n rhaid I mewnbynnu yr enw defnyddiwr, fel hwn. Ac wedyn y cyfrinair. Fan yma, mae'n rhaid I mi I pwyntio mas, felly nid ydy'r hwn y cyfrinair I llofnodi I mewn yn y cyfrif ar GitHub, mae'r hwn yr tocyn mynediad personol neu personal access token os ydyn eisiau I dod I hyd o'r tocyn mynediad personol hwn. Mae'n rhaid I ni I mynd i'r tudalen gosodiadau ar cyfrif GitHub, felly dwi'n mynd I ddangos hynny nawr. Felly, I mewn yn fy gyfrif GitHub, felly mae'r hwn cadwrfar ar gyfer prosiect arall gyda'r enw git utils PHP. Felly nawr, os dwi'n clicio ar fy ystlys wyneb ar cornel yr brig dde fel hwn, ac wedyn I dewis settings neu gosodiadau, ac wedyn os rydyn ysgrolio i'r gwelod, fan yma ar y ochr chwith, mae gyda ni dewisiad ar gyfer y gosodiadau developer neu developer settings neu gosodiadau datblygwr, ac wedyn os rydyn clicio arno fe ar y ochr chwith, mae gyda ni tokenau mynediad personol neu personal access tokens, ac wedyn nawr os rydyn clicio arno fe, felly dwi'n wedi creu un o'r blaen
o'r fath clasurol neu tokens classic, ac wedyn I dod o'r hyd o'r hwn mae'n rhaid I mi I clicio ar yr cyswlltban yma sydd yn dweud normal repo usage. Felly mae'r hwn yr enw rwy'n wedi rhoi o'r blaen i'r tocyn mynydiad personol hwn. Felly dyna sut rydyn gallu dod o hyd o'n cod tocyn mynydiad personol neu'r cyfrinair hwn sydd nawr yn cael ei gofyn fan yma. Felly nawr, dyn wedi mewnbynnu yr tocyn mynydiad personol neu'r personal access token ac nawr mae'n wedi cwblhau creddiad o'r gwythio neu I uwchlwythio i'r llwyfan ar GitHub sef yr cadwfar. Felly nawr, os ydyn dychwelyd i'r prosiect IaithLlun ar GitHub ac wedyn os ydyn yn datblygu y dudalen hon, felly cawn ni gweld beth sy'n digwydd. Felly nawr, mae gyda ni ffeiliau wedi ei uwchlwytho i'r cadwfar hon. Felly nawr, ar ôl paratoi y gwaith tir ar gyfer ychyb o'r cod tardiad ar gyfer y prosiect hwn, sef I creu yr cadwfar ar GitHub ac wedyn mae'r hwn yn caniatáu ni i'r arbed ar gefn yr cod tardiad. Felly nawr cam nesaf yw I dechrau I meddwl ynglyn ar yr cynllun o'r prosiect hwn. Felly nawr, os ydyn edrych I mewn yn y cymwysiad o'r pregall hwn, mae gyda ni tri ffail neu'r tri ffail sydd yr ffail gyda'r ofdodiad .md mae'r hwn yn cynnwys yr gwybodaeth gysylltiedig gyda'r prosiect hwn ac hefyd wedyn yr ffail .gitignore sef y ffail sydd yn llethri yr patrwm o'r enwau o'r ffeiliau yw anwybyddu ar gyfer yr ychyb i'r llwyfan GitHub ac wedyn neu i'r cadwfar Git ac wedyn y pregall .git lle erdyn yn gosod o holl gosodiadau perthnasol i'r Git ynglyn ar prosiect hwn. Ar y pwynt hwn, mae angen I mi I dweud mae eisoes gyda fi prosiect arall sydd yn dilyn yr un fath o patrwm lle ydyn gallu cynhedlu yr tudalenau HTML ar gyfer yr cwrs yr iaith neu ieithyddol. Felly mae'r hwn gyda'r enw mini gwrs. Felly os dwi'n yn bochleio i'r pregall hwnnw sydd ddim ond I mewn yn yr pregall nesaf sef gyda'r enw mini gwrs. Ac wedyn os dwi'n rhestru cymwysiad ar gyfer hynny, felly ynglyn ar y ffeiliau PHP I mewn yn y pregall hwn, felly mae gyda ni ffeil fan yma gyda'r enw newydd, a beth mae'r hwn yn gwneud yw I creu pregall newydd ar gyfer cwrs newydd. Enghraifft, os ydyn eisiau I datblygu rhyw fath o'r cwrs iaith neu ieithyddol seiliedig ar lluniau, felly efallai yn afrol mae gyda ni nid dim ond yr un cwrs, ond efallai mae gyda ni amrywiaeth o'r cyrsiau sydd yn dysgu amrywiaeth o ieithoedd eraill neu amrywiaeth o safonau neu lefelau o'r medrusrwydd I mewn yn y iaith. Felly yn llawer o'r amser efallai yn ytrachnig dim ond I creu yr un cwrs, mae angen I ni I creu amrywiaeth o cyrsiau. Felly, ar gyfer hwn, os ydyn eisiau I defnyddio yr un cymwysiad neu app I gynhedlu y tudalenau ar gyfer pob un o'r cyrsiau hyn, felly mae'n defnyddiol I fod rhyw fath o'r taclen lle ydyn gallu ei defnyddio I creu yr yr pregallau neu yr prosiectau dan y prif prosiect neu pregall
sydd yn cyrchioli pob un o'r crysau hyn gwahanol. Felly, dyna'r beth yma'r ffeil hwn, sef newydd.php yn gwneud. Felly, dwi'n mynd i copio hynny i'r prosiect newydd, sef y prosiect IaithLlun fel hwn. XP ac wedyn gwaglau, ac wedyn ./IaithLlun, neu XP ac wedyn gwaglau, ac wedyn newydd.php ac wedyn gwaglau, ac wedyn enw neu llwybr o'r pregell o'r amcanle fel hwn, ac wedyn pwyso ar botwm dodiad fel hwn. Nawr, os yr dychwelyd i'r pregell o'r blaen, felly dyma'r ffeil newydd i mewn yn y pregell hwn. Nawr, enghraifft, os ydyn eisiau i redeg hwn, sef i creu is-pregell newydd ar gyfer, enghraifft, cwrs newydd sy'n defnyddio cwrs seiliedig ar y lluniau, yn gallu redeg hwn trwy'r mewnbynnu PHP gwaglau newydd.php fel hwn. Nawr, mae'n arddangos defnyddiad, felly mae'n rhaid i ni ambenodi fan yma rhif o'r gwers neu'r enw newydd. Felly, dwi'n mynd i galw hwn enghraifft test 1 neu prawf 1. Felly, dwi'n mynd i mewnbynnu nawr ar PHP gwaglau newydd.php ac wedyn yr enw o cwrs hwn, sef test 1 fel hwn, neu'r i sillafu ffeil yn gywir fel hwn, a dyna ni. Nawr, os yr edrych i mewn yn yr cymwysiad, mae gyda ni y pregell newydd gyda'r enw cwrs darllell test 1. Nawr, os ydyn yn tredu arno fe fel hwn, ac yn felly hynny, nawr mae gyda ni ffeiliau perthnasol i'r cwrs hwn, ac nawr os ydyn edrych i mewn yn ffeil gyda'r enw yr un enw fel yr enw o'r pregell, sef test 1, mae gyda ni ffeil dechreuedig lle ydyn yn gallu mewnbynnu ac ysgrifennu y data arno fe i gynedlu cymwysiad o'r cwrs oddi wrth yr ffeil hwn. Felly, dyna'r cysyniad i defnyddio yr un ffeil i mewn pob un o'r is-pregell hyn fel y prif ffeil meistr ar gyfer y cwrs, ac wedyn i ysgrifennu y cymwysiad o'r cwrs ieithyddol i mewn yn y ffeil, sef y ffeil test 1 fan yma, yr un enw fel y pregell, ac wedyn i rhedeg yr app i cynedlu tudalennau HTML oddi wrth yr ffeil meistr hwn. Wedyn nawr, os ydym yn dychwelyd i'r pregell mini-gwrs, sef yr prosiect arall, mae gyda ni hefyd yr ffeil PHP arall gyda'r enw dewisiadau 1. Felly, dyma'r prif ffeil i mewn yn y cynedlu o'r tudalennau HTML. Felly, dwi'n mynd i copio hwnnw hefyd i'r prosiect arall trwy'r unwaith eto yn mewnbynnu y gorchymyn XP ac wedyn gwaglau ac wedyn yr enw o'r ffeil, sef dewisiadau 1.php, ac wedyn yr llwybr o'r amcanle, sef IaithLlun fel hwn, ac wedyn i pwyso ar y botwm doddiad fel hwn, ac wedyn i morwylio i'r pregell honno fel hwn. Ac nawr mae gyda ni yr ail ffeil, sef dewisiadau 1.php. Felly mae'r hwn y ffeil sydd yn cynedlu tudalennau HTML. Felly os ydyn unwaith eto yn ei redig fe, felly cawn ni'n gweld beth sydd yn digwydd. Felly ar gyfer hwn, mae'n rhaid i ni unwaith eto i redig gorchymyn, neu dwi'n naw yn cofio, os ydyn eisiau i redig hwn, mae'n rhaid i ni i mynd yn gyntaf i'r pregell ar gyfer y cwrs fel hwn, ac wedyn
i mewnbynnu y gorchymyn DUS. Felly beth ydy'r union yn y ffel DUS? Mae'r ffel fan yma dim ond yn galw ar yr ffel dewisiadau 1.php. Enghraifft, os dwi'n ei adolygu fe trwy defnyddio VI fel hwn, sef mae'r hwn yr ysgrif cregyn sydd yn gyntaf yn edrych neu yn canfod y ffeils sydd gyda fe yr un enw fel y pregall, sef yr ffeil meistr. Ac wedyn mae'n galw ar yr ffeil dewisiadau 1 oddi wrth yr pregall yn uchod fan yma. Nawr, os ydyn rhedeg yr gorchymyn DUS, beth sy'n digwydd, cawn ni'n gweld. Felly, mae angen i ni i newid caniatadau i mynd yn fel hwn. Felly, ydyn gallu gwneud hyn trwy'r rhedeg y gorchymyn chmod, ac wedyn 755, ac wedyn pwp dim i mynd yn y ffel fan yma. Ac nawr mae gyda ni yr lethrennau X ar gyfer y pwp un ffel. Felly mae hwn yn adlewyrchu yr yn gallu neu pwy bynnag sydd eisiau yn ei gallu rhedeg y ffel hwn. Ac wedyn nawr yr yn gallu unwaith eto mewnbynnu y gorchymyn DUS. Ac nawr mae'n rhedeg yr ffel dewisiadau trwy'r galw ar ysgrif cregyn, ac mae gyda ni ambell o'r negesau gwell ar y sgrin fan yma. Felly, ynglyn ar negesau gwell, dwi'n gallu gweld mae gyda ni yr un fath o'r gwell fan yma, sydd mae'n diffygio presenoldeb o'r ffeiliau agredol ar gyfer y dewisiadau. Felly, os dwi'n mynd i'r panel arall ar y ochr dde, i mewn yn y Tmax fan yma, felly dwi'n gallu copio ar draws y ffeiliau hyn trwy'r gyntaf. Mae'n rhaid i ni i borlio i'r pregall cywir, sef tanllall D, ac wedyn tanllall def, ac wedyn GitHub. Ac wedyn ar ôl hynny, mae'n rhaid i ni i mynd i'r PHP proj fel hwn. Ac wedyn i mewn i'r mini gwrs fel hwn. Ac wedyn nawr os ydyn rhestru ffeiliau PHP fel hwn, ydyn gallu edrych neu chwilio ar gyfer ffeiliau dibynedig i mewn yn ar gyfer y dewisiadau 1.php. Gyntaf yr un fan yma, utils.php, ac wedyn html fmt.php, ac wedyn mj emojis hefyd. Felly dwi'n mynd i copio'r rhain, sef yn gyntaf utils.php, ac wedyn yn ail html fmt.php, ac wedyn yn trydydd mj emojis.php, a dyna ni ar gyfer naw i'r pregall arall, sef IaithLlun, ac wedyn i bwyso ar botwm dodiad fel hwn. Nawr, os ydyn dychwelyd i'r panel ar y chwith, ac wedyn unwaith eto rhedeg yr gorchymyn DUS fel hwn, ac wedyn bwyso ar y botwm dodiad. A nawr mae gyda ni ambell llai o'r negeseuon gwell. Os ydyn rhedeg unwaith eto, a dyna ni. Felly nawr, ar ôl treulio amser yn adlewyrchu ynglyn â'r sefyllfa hon, gyda beth mae rhaid i ni i wneud i defnyddio yr un ffeiliau oddi wrth yr prosiect arall gyda'r enw mini-gwrs, ac wedyn i'w mewnforio nhw i mewn yn yr prosiect newydd gyda'r enw IaithLlun. Felly,
cyrraddais i ar penderfyniad yn ytrach nag i defnyddio prosiect newydd gyda'r enw IaithLlun. Efallai mae'n well i defnyddio yr un prosiect fewn o'r blaen, sef y prosiect mini cwrs, ac wedyn i ychwanegu yr modiwl newydd gyda'r enw IaithLlun i mewn yn yr prosiect hwnnw sydd yn eisoes yn bodoli yn ytrach nag i creu un arall ac wedyn i deiblygeiddio yr un meddylion. Felly, bydd hynny yn gwneud yr ymdrech i'r cynnal ac i trwsio yr un cortaddiad hyd yn oed yn fwy trafferthus y dwywaith oherwydd mae'r gyda ni yr cortaddiad, yr un cortaddiad wedi ei deiblygeiddio. Felly, beth dwi'n wedi penderfynu yw i datblygu yr strategaethau neu'r ffwythiannau newydd yn ytrach nag i mewn yn yr prosiect newydd i gwneud hynny i mewn yn yr un prosiect fer o blaen, sef i mewn yn y prosiect mini gwrs. Felly, oherwydd y reswm hwn, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i dileu yr prosiect newydd ar GitHub. Felly, sut wneud hyn? Felly, fan yma ar y sgrin mae gyda ni tudalen ar gyfer y prosiect y cadwrfar ar GitHub. Felly, os ydyn eisiau i dileu yr cadwrfar hwn, mae'n rhaid i ni i mynd i'r settings neu gosodiadau ac wedyn i'r torchi i'r gwelod o tudalen hon i'r adran sydd yn dweud yr rhanbarth peryglus ac wedyn i mewn yn y gwelod mae gyda ni botwm fan yma i dileu yr cadwrfar hon ac wedyn mae'n rhaid i ni i dim ond i clicio ar hwnnw ac wedyn i cadarnhau ar dyn eisiau i dileu yr cadwrfar hon fel hyn. Felly fan yma mae gyda ni y neges sydd yn dweud bethau gwael ac yn ysgweladwy bydd yn digwydd os nad ydych chi yn darllen hwn. Felly mae'n hynny yn dweud bydd hwn yn dilyn parhaol yr cadwrfar IaithLlun ac yn y blaen. Ac wedyn dwi'n mynd i cadarnhau hynny ac wedyn mae'n rhaid i mi i debio mewn yr enw o'r cyfrif o'r GitHub ac wedyn blaen slaeth yr enw o'r cadwrfar ac wedyn i pwyso ar y botwm i'w dileu fel hon. Ac wedyn, rydyn gallu cadarnhau hynny trwy'r mynd fyny cefnnar. A dyna ni. Nawr mae'r cadwrfar gyda'r enw IaithLlun wedi diflannu oddi wrth yr cyfrif ar GitHub. Felly nawr, cam nesaf yw i gwneud yr un beth i mewn yn yr pegyllau datblygu fan yma. Felly does dim angen ar gyfer yr prosiect newydd gyda'r enw IaithLlun oherwydd rydyn mynd i defnyddio yr prosiect gyda'r enw mini gwrs i datblygu strategaethau ar gyfer y IaithLlun. Felly sut i dileu yr prosiect neu pregall i mewn yn yr ymgylchiad yr Linux fan yma. Felly mae'n rhaid i ni i defnyddio gorchymyn RM ar gyfer remove neu i oddynnu ac wedyn namin RF ac wedyn y blaen slaes ac wedyn yr enw o'r pregall sef yr IaithLlun fel hyn ac wedyn i pwyso ar y botwm dodiad fel hwn ac wedyn nawr os yr rhestr cwestiwn unwaith eto mae'r pregall IaithLlun wedi diflannu. Nawr i parhau gyda'r datblygiad o'r strategaeth hon felly dwi'n mynd i mewn i'r pregall mini gwrs fel hwn. Felly nawr os ydyn edrych ar yr modiwlion neu'r ffeiliau cortaddiad mae gyda ni amrywiaeth o'r cortaddiad sydd yn cyflawni amrywiaeth o strategaethau i mewn yn cynedlu o'r tudalenau HTML ar gyfer yr cwrs ieithyddol i mewn yn y bydell hwn sef i mewn yn y prosiect mini gwrs. Y prif o'r rhain yw yr un gyda'r enw dewisiadau 1.php felly mae'r hwn dwi'n meddwl un o'r ffeiliau mwyaf i mewn yn y bydell hon.
Felly, I roi arolwg bras ynglyn â'r prosiect hwn, felly os ydyn eisiau I creu prosiect newydd neu'r cwrs newydd neu adran o cwrs newydd gyda'r ei pregall arbennig iddo ei hun, mae'n rhaid I ni defnyddio neu I rhedeg cod hwn, sef newydd.php, ac wedyn ar ôl adolygu ffeil meistr neu meistr ffeil I mewn yn yr isbregell honno, os ydyn eisiau I cynedlu tudalen HTML wedyn, felly mae rhaid I ni I rhedeg yr cod dafod hwn gyda'r enw dewisiadau 1.php. Felly dwi'n meddwl ynglyn ar swyddogaethau ar gyfer yr iaith llun, y cam nesaf yw I greu yr isbregell arbennig ar gyfer hwnnw ar gyfer y datblygiad o'r swyddogaethau newydd I mewn yn y isbregell honno. Felly I greu yr isbregell newydd, mae'n rhaid I ni I mewnbynnu gorchymyn PHP ac wedyn yr enw o'r ffeil, sef newydd .php ac wedyn yr enw o'r pregall newydd, felly ydym mynd I galw hwn rhywbeth fel iaith llun fel hwn, ac wedyn I bwyso ar y botwm dodiad. Felly nawr mae'n dweud mae'r isbregall cwrs iaith llun wedi cael ei crewyd yn llwyddiannus. Nawr y cam nesaf yw I ecdi neu I symud pregall i'r cwrs iaith llun ac wedyn I adolygu y ffeil gyda'r enw iaith llun. Felly dwi'n mynd I gwneud hynny nawr I symud I mewn i'r isbregall newydd fel hwn ac wedyn I adolygu yr ffeil hwn sef iaith llun fel hwn. A dyna ni. Nawr os ydyn eisiau i'r cynedlu tudalenau HTML oddi wrth y testyn brawf sydd yn bodoli ar foment I mewn yn y ffeil hwn, ydyn gallu ymadael wrth y ffeil ac wedyn rhedeg yr gorchymyn DUS fel hyn, neu os ydyn newid caniadadau I 755 ac wedyn ac efo pwp dim I mewn yn y pregall hon ac wedyn alrhedeg. A dyna ni. Nawr os ydyn restru unrhyw tudalen HTML, felly does dim unrhyw tudalen HTML I mewn yn y wef yn y pregall hon oherwydd mae gyda ni y neges gwall oddi wrth yr gorchymyn sydd yn dweud mae'r ffythiant hwn MB substring yn undefiniwyd. Felly y rheswm ar gyfer hwnnw yw dwi'n wedi newydd sefydlu yr PHP hwn I mewn yn yr cyfrifiadur newydd hon, felly mae'n rhaid I mi hefyd nawr I ychwanegu y pecyn ar gyfer yr ymdrin o'r llinellau sydd yn lluosog beit I mewn yn yr PHP hwn. Felly wedyn, sut I mynd sefydlu yr modiwl neu meddolyn ar gyfer yr MB string I mewn yn PHP ar yr cyfrifiadur hwn, yn gyntaf mae'n rhaid I ni I adolygu yr ffeil php.ini. Sut wneud hynny? Ar gyfer hwn mae'n rhaid I ni I modlio i'r pregall ar gyfer yr php.ini. Felly mae'r ffeil hwn yn cael ei lleoli I mewn yn y pregall /tech/php a wedyn 8.4 ac wedyn XLE fel hwn. A dyna fe. Ac wedyn, rydyn gallu adolygu yr ffeil hwn, ond gyntaf dwi'n mynd I creu arbed I argefn trwy'r copio hwnnw i'r ffeil arall gyda'r dyddiad fel hwn. Ac wedyn yr ôl dyddiad .bk fel hwn. Neu os dwi'n yn gwneud hyn fel defnyddio'r
gwredyn fel hwn. Nawr, mae'r hynny wedi cwblhau. Nawr, dwi'n gallu adolygu fel php.ini. Felly, nawr, os ydyn chwilio ar gyfer yr MB string I mewn yn y ffel hwn, a dyna fe. Ac wedyn, y cam nesaf yw I dileu llawn gwahanol hwn, fel hyn, ac wedyn I acip y ffeil, neu unwaith eto, ac rhaid I ni I adolygu y ffeil hwn fel defnyddio gwredyn, ac wedyn unwaith eto chwilio ar gyfer MB string, ac wedyn I dileu y llawn gwahanol fel hwn, ac wedyn i'w achub fel hwn. Wedyn, os ydyn dychwelyd i'r pregell ar gyfer cwrs ac wedyn IaithLlun, ac wedyn alchredeg yr gorchymyn DWS, nawr mae gyda ni neges gwall arall sydd yn dweud methu I llwytho llyfrgell dynamig MB string fan yma. Wedyn nawr, os ydyn eisiau I mysafydlu yr pecyn PHP MB string I mewn yn y cyfrifiadur hwn, mae'n rhaid I ni I mysafydlu hynny fel yr meddalwedd. Felly, ar gyfer hwn, os ydyn enghraifft rhedeg y gorchymyn sudo ac wedyn RPT gysylltnod cache policy ac wedyn yr enw'r o pecyn sef PHP MB string fan yma. Felly nawr, mae'r allbaniad hwn yn dweud nid ydy'r pecyn wedi ei sefydlu I mewn yn y cyfrifiadur hwn. Felly, os ydyn eisiau I gwneud hynny, mae'n rhaid I ni I rhedeg y gorchymyn sudo rpt gysylltnod ac wedyn get ac wedyn gwagle ac wedyn install ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Ac nawr, mae'n gofyn, ydych chi'n eisiau I mynd ymlaen, bydd yr 1274 o kilobyte yn ei hangen, a felly dwi'n mynd I dewis ydy. Nawr, mae'r pecyn hwn wedi cael ei mysafydlu. Ac wedyn nawr, os ydyn yn unwaith eto rhedeg y gorchymyn sudo rpt cache policy ar gyfer MB string, nawr mae'n dweud mae'n wedi sefydlu. Ac wedyn nawr, os ydyn yn ail rhedeg y gorchymyn DWS fel hwn, beth sy'n digwydd? Fan yma, os ydyn edrych ar beth sydd yn cael ei allbynnu pan ydyn yn rhedeg y gorchymyn DWS fan yma, mae gyda ni rhywbeth sy'n dweud mae'r meddolyn neu'r modiwl MB string wedi ei llwytho fan yma. Felly, dwi'n meddwl, os ydyn dychwelyd i'r ffeil php.ini, felly does dim angen I sylwebu y llinell extension yn cyfartallu I MB string oherwydd mae'r hwn wedi cael ei sefydlu I mewn yn y fodd arall. Felly nawr, os ydyn ailrhedeg y gorchymyn DWS fel hwn, a wedyn edrych ar y allbyniad, nawr mae'r rhybydd o'r blaen ynglyn ar MB string wedi diflannu. Felly, mae'r hwn yn cadarnhau nad oedd angen I sefydlu mas llinell I mewn yn y php.ini extension yn cyfartallu I MB string. Felly nawr, oherwydd ydyn wedi rhedeg y gorchymyn DWS yn llwydiannus, os ydyn rhestru pethau hon, y bydd yr ffeiliau HTML yn bodoli nawr. Ac wedyn yr ateb yw ydynt. Maen nhw'n nawr yn bodoli fan yma yr tudalennau HTML wedi eu cynydlu trwy rhedeg y gorchymyn DWS sydd
os ydyn yn edrych i mewn yn y ffel DOS, mae'r hwn dim ond yr ysgrif cregyn sydd yn galw ar cortodiad y diwylliadau 1.php yn yr sbiglech uchod. Felly nawr, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl yr cam nesaf yw i dechrau i meddwl ynglyn â pa fath o'r ffysiynolaeth ydyn ni eisiau ei datblygu i mewn yn IaithLlun hwn. Felly, cysyniad gyda fi oedd i creu rhyw fath o'r cyfwaith sydd yn gallu darllen rhyw fath o destun ac wedyn gallu achbynnu yr tudalen HTML gyda'r y lluniau ar gyfer pob un gar neu ymadrodd i mewn yn destun. Felly, ynglyn ar y testun, felly mae gyda ni eisoes yr bodolaeth neu'r endid o'r meistr ffel yma gyda'r enw yr IaithLlun oedd wedi ei creu pan ordyn yn creu yr isbygell hwn gyda'r enw cwrs iaith. Felly, os ydyn edrych i mewn yn y cymwysiad o'r meistr ffail fan yma, beth yn digwydd yw, mae gyda ni ambell o'r parametrau i mewn yn y llinell. Mae gyda ni symbol ar dechreuad o'r llinell fan yma, sef y symbol pibell fan yma, sydd yn arwydocau i'r cyfeithwyr neu'r prosesydd, sef yr ffel diwylliadau 1.php. Mae'r llinell hon, llinell ar gyfer cyfweithio neu prosesu, ac wedyn, enghraifft fan yma mae gyda ni parametr ffel sydd yn cyfartalu i'r modiwl 1.1b. Felly mae'r modiwl 1.1b yr gwerth i mewn yn y parametr hwn sydd yn dweud i'r cyfeithwyr mae'r hwn sef y ffail, y modiwl 1.1b, ac wedyn mae'r cyfeithwyr yn defnyddio gwerth hwn enghraifft i enwi y dudalen HTML pan mae'n yn greu hynny. Ac wedyn, ar ôl hynny, mae gyda ni ambell mwy o parametrau, sef modiwl yn cyfartalu i, ac wedyn mae'r hwn yn gosod y gwerth i mewn yn y parametr hwn fel enghraifft sydd yn cael ei defnyddio fel rhyw fath o teitl neu peniad, ac yr un peth ar gyfer y parametr arall nesaf fan yma, teitl, a thrwy dyfalu, dwi'n yn dyfalu, mae'r hwn yn ffythiannu fel rhyw fath o teitl hefyd, ac wedyn mae gyda ni y cymwysiad o'r gwers fan yma. Felly, wedyn, os ydyn eisiau i creu rhyw fath o tudalen, fydd yn gallu cyrsioli un gwers i mewn yn y cwrs hwn, enghraifft, neu un ymarfer. Mae'n rhaid i ni am lleiaf i ambenodi yr gwerth ar gyfer yr parametrau fel ffeil, beth ydy'r enw o'r ffeil hwn. Felly, rydyn ni'n gallu galw yr ffeil hwn unrhyw beth, ond i cadw gyda'r arferiad, yn gallu enghraifft enwi yr ffeil hwn modiwl 2 cysylltnod 1a, a wedyn yn gallu rhoi rhyw fath o'r enw i'r modiwl neu modolyn hyn, enghraifft modiwl yn cyfartalu i'r IaithLlun 1, ac yr un peth ar gyfer y teitl hefyd fan yma. Ac wedyn, ynglyn â'r cysyniad o'r IaithLlun hwn, roedd gyda fi y cysyniad lle enghraifft ar gyfer pob un gar neu ymadrodd i mewn yn brawddeg, rydyn yn gallu
creu rhyw fath o llun. Enghraifft, os ydyn eisiau I dweud rhywbeth fel mae'r afal ar yr bwr fan yma, rydyn gallu hollti y brawddeg yma I creu y tri llun. Enghraifft, rydyn gallu creu tri llun ar gyfer tri cydranu o'r brawddeg hwn, sef yn gyntaf llun ar gyfer yr geriau yma, ac wedyn llun arall ar gyfer y geriau yr afal, ac wedyn llun arall ar gyfer y geriau ar y bord. Ac wedyn, os ydyn yn dechrau y llinell hon gyda'r symbol pibell fel hwn I adweddicau i'r cyfieithwr mae'r hwn llinell sydd angen i'w cyfeithio arno. Ac wedyn, yn ytrach na holti y brawddeg hwn gyda'r blaenslais yn gallu defnyddio yr symbol gwagle neu'r bwch I hollti tri cydran fan yma, ond ynglyn ar gwagle neu bwch I mewn yn pob un o'r cydran hyn yn defnyddio tanllell fel hwn ac fel hwn ac wedyn fel hwn. Nawr, fan yma, mae gyda ni yr un brawddeg nawr wedi cael ei hollti trwy'r symbol o'r gwagle. Ac wedyn nawr, os mae eisoes gyda ni tri llun enghraifft I mewn yn yr fformat neu ffurfraith o'r PNG neu PNG, felly yn gallu arddangos ar y dudalen HTML enghraifft llun ymau.png ar gyfer yr geriau ymau, a wedyn llun sef yr single dyfnod tanllell afal.png ar gyfer yr geriau yr afal, ac wedyn y llun gyda'r enw tanllell bord.png ar gyfer yr geriau ar y bord. Felly, dwi'n meddwl ar gyfer hwn ar gallu ar y pwynt hwn creu tri llun. Yn gyntaf, mae angen I fi I sefydlu meddalwedd I creu y lluniau. Os ydyn edrych I mewn yn yr handrenc ar gyfer graffeg ar y cyfrifiadau hwn, felly mae gyda ni amrywaith o feddalwedd yn cynnwys GIMP fan yma, GNU Image Manipulation Program, ond does dim fan yma yr feddalwedd gyda'r enw Colour Paint. Colour gyda'r K ar y dechreuad o'r gar, ac dwi'n weddol hoff iawn o'r meddalwedd hon oherwydd mae'r ein weddol syml i'w defnyddio, oherwydd dwi'n canfod mae'r GIMP weithiau yn rhy cymhleth. Felly, sut I mynd sefydlu y meddalwedd Colour Paint I mewn yn y cyfrifiadur hwn. Felly, nawr, os ydyn mynd i'r panel ar y ochr chwith o'r terfyniad hon, ac wedyn dal oddi wrth php.ini, ac wedyn nawr, os ydyn dychwelyd i'r gydraff byglech cadref, fel hwn, ac wedyn nawr, os ydyn rhedeg y gorchymyn sudo, ac wedyn rpt gysylltnod cache ec he, ac wedyn policy, ac wedyn yr enw o'r meddalwedd, sef Colour Paint fel hwn.
Felly, fan yma, maen dweud nid ydy'r colour paint wedi sefydlu ar y cyfrifiadur. Felly, os ydyn ni eisiau I gwneud hynny, mae'n rhaid I ni I rhedeg o gychymyn sudo ac wedyn rpt gysylltnod get ac wedyn install fel hwn ac wedyn I pwyso ar y botwm dodiad fel hwn ac wedyn nawr mae'n dweud ar ôl gwrtheidiad hwn bydd 11.7 megabait o'r gyfodysg ychwanegol yn cael ei defnyddio. Ydych chi'n eisiau I mynd ymlaen ac wedyn dwi'n mynd I dewis ydw fel hwn. A dyna ni, nawr mae'r colour paint wedi cael ei sefydlu ar y cyfrifiadur hwn ac nawr os ydyn unwaith eto edrych I mewn yn yr hanfod rank ar gyfer graffeg nawr mae colour paint fan yna ac wedyn os dwi'n clicio arno fe fel hwn a dyna fe fan yma. Ac nawr fan yma dwi'n wedi plygio mewn fy'r allunio tabled gyda'r pen sydd yn dod gyda'r fe I mewn ar cyfrifiadur Linux hwn ac nawr dwi'n gallu arllunio lluniau o'r roedd yn rhywbeth o'r blaen ac wedyn nawr yn gyntaf enghraifft I'r arddangos neu I fynegu y cysyniad o'r geriau mae felly yn gallu enghraifft allunio rhyw fath o tic enghraifft fel hwn ac wedyn enghraifft I fynegu y cysyniad o'r positifrwydd neu I bwyslesio ar y cysyniad o'r bodolaeth I mewn yn yr ystyr o'r geriau yma ar gallu ychwanegu rhyw fath o'r pefriad I mewn yn y llun hwn fel hyn a wedyn dyna'r cyntaf yr llun a wedyn ar gyfer yr ail cydran sef geriau yr afal yr yn gallu allunio ar fel hwn unwaith eto I pwyslesio neu I mynegu yr cysyniad o'r bodolaeth I mewn yn yr banod yr afal felly ar yn gallu ychwanegu y pefriad hefyd fel hyn a wedyn ar gyfer y trydydd cydran sef ar y bord ar yn gallu allunio bord fel hwn ac wedyn oherwydd mae gyda ni yr arddoddair ar yn gallu allunio rhyw fath o'r saith I arddodau mae'r hynny ar y bord neu'r sef ar yr arwyneb o'r bord ac wedyn os ydyn eisiau I mynegu yr holl brawddeg I mewn yn y llun yn gallu allunio yr afal ar y bord fel hwn. Felly, fan yma mae gyda ni pedwerydd llun sydd yn mynegu mae'r arfal ar y bord sef yr holl brawddeg. Ac wedyn nawr dwi'n wedi agor yr pedwar yr colour paint felly nawr dwi'n gallu copio ac wedyn gludo I mewn yn pob un o'r rhain y llun I greu ac I achub yr pedwar llun hyn fel pedwar fel gwahanol fel hwn felly dwi'n wedi dewis yr ardal fan yma ar gyfer y cyntaf cydran sef yr llun I cyrsiori y geriau yma ac wedyn dwi'n gallu pwyso ar y botwm neu bysyllu control ec neu rheol ec i'w copio ac wedyn I mewn yn yr colour paint gyntaf dwi'n gallu ei gludio mewn trwy pwyso ar y botwm
Ctrl V neu Rhiol V fel hwn, ac wedyn archib y ffeil hwn fel hyn, drwy clicio ar yr ffeil ac wedyn cadw fel, ac wedyn union yn yr pregell ac efo lluniau, dwi'n gallu rhoi yr enw, sef mae, yr un fel y geriau union yn y cydran hwn o'r brawddeg, y mae, fel hwn, ac wedyn dwi'n gallu clicio ar y botwm i'w achub fel hwn, a dyma'r y cyntaf ffeil, llun, ac wedyn ar gyfer yr ail dwi'n gallu gwneud yr un peth ar gyfer yr geriau rafal, fel hwn. Wedyn Rhiol Ec i'w copio, ac wedyn Rhiol V i'w glido mewn, ac wedyn achub gyda'r geriau single difnod, dadllull afal fel hwn, ac wedyn i'w achub fel hwn, ac wedyn yr un peth ar gyfer trydydd cydran, sef ar y bord, fel hwn. Rhiol Ec i'w copio, ac wedyn union yn y trydydd colour paint, Rhiol V i'w glidio mewn, ac wedyn i'w achub, ac i'w rhoi yr enw ar yr bord fel hwn, ac wedyn i'w achub, ac wedyn ar gyfer pryderydd llun, ydyn gallu copio hwn fel hyn, Rhiol Ec, ac wedyn Rhiol V, ac wedyn rhoi yr enw, sef yr holl geriau o'r brawddeg, sef yma'r afal ar y bord fel hwn, ac wedyn i'w achub fel hwn. Felly, yn ôl yn yr meistr ffeil, sef y ffeil testun gyda'r enw IaithLlun, felly, dwi'n meddwl yr cam nesaf yw i datblygu yr ffythiannolaeth union yn y ffeil fel y dewisiadau 1 i darllen y llinellau oddi wrth y ffeil hwn, a wedyn i troi y geriau hyn union i'r cod HTML sydd yn gallu arddangos y lluniau hyn ar gyfer geriau hyn, sef llun ar gyfer geriau y mae, llun arall ar gyfer y geriau yr afal, a wedyn llun arall ar gyfer y geriau ar y bord, a wedyn llun olaf i arddangos o'r holl ystyr o'r brawddeg, sef y pryderydd llun gyda'r arfal ar y bord, union yn y dudalen HTML. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir, ynglŷn â sut ydych chi'n gallu troi y llinell hwn union yn dudalen HTML. Dwi'n meddwl bydd hynny yr pwnc ar gyfer y fideo nesaf. Felly, diolch yn fawr am chwilio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff gan iach, a hwyl.